Dit Buak, waut ekj nu jrod läsen doo, daut es jeschräwen von Walter Isaacson, de Jeschicht von Elon Musk. Een Dinkj, waut hia mol oppkjemt, waut ekj sea interessaunt finj, es, woo dee jlikj siene Engineers met siene Manufacturing, dee motten gaunz neu toop schaufen. Daut ekj weet nich, soo aus wie Dietsche kjennen sea väl von repairen, Motors repairen, Mechanics, soone Dinja. Un ekj weet, wan wie aun Combine schaufen deeden, ooda soon Farm Equipment, dee wieren, man, that's stupid. Daut es, wäa haft dit engineered? Un just waut Elon Musk sajcht, es de Engineer, dee mott dan soo krakjt met de Mechanics toop schaufen. Dan seenen, waut fa stupid decisions hee jemoakt haft, daut hee kaun bäta moaken. Aha, okay. So, daut wudd dan bäta jemoakt sennen, oba uk leichta to repairen. That's right. Jo, even daut, wan hee daut sien Tesla Factory eene oppjestalt haft, en de production line, de manufacturing, doa woat nu jeschauft, siene Engineers, dee motten krakjt besied hucken. Un wan doa woat, sent wie jemarieren daut, daut dit stupid, dan fuats no de Engineers gonen, dan weeten dee daut, dan motten daut aunendren. Oh, wow. Daut es actually eene feine Idee. Jo. Doonen de mieeschte Fabriken daut nich soo staut? Aus ekj daut seenen kaun, especially woo foadich en dit Stil jemoakt woaren, daut schauft nich soo staut. Okay. It's alles aus, de Engineering es soo stupid, nich? Wan du west waut repairen, daut es soo schwoa, wua bie to komen, ooda waut emma. Un daut es bloos wäajen de Engineer, dee haft nuscht met dän Prozess to doonen, lota daut toopstalen ooda daut uteneen nämen. Weetst waut, ekj kaun ut first hand experience vetalen, daut aus wie een Project plonen deeden, aus wie Leuten een Plan moaken fa daut, daut leet aules soo fein opp Papia. Aus wie aunfungen to buen, dan must wie jewesse Modifications moaken, wan daut schauft nich soo staut. Daut es aufjemolt wia. Jo. Jo, daut es actually, jo, wan, wäa doa well een Engineer ooda een Designer sennen, ekj jleew, dee wudd emma ieescht soo een first hand experience haben met daut, denkj ekj, ah, de Fabs waut aum Computer molen kaun. Jo, un dit es een kjlien bät off topic, oba du wurscht even kjennen soo aunseenen, een Politician un Businessman. Aus Trump en de States nenkjeem, daut wia een Businessman. Jo. Aus hee President wort, Politician, waut passieed? Daut Launt kjeem gaunz nopp, wäajen hee haud first hand experience von waut hee deed. Jo. Un, well, daut wudd krakjt de Concept sennen, waut du von vetalst. Jo. Een Engineer krakjt weet, soo complicated aus daut toopstalen, woo kaun ekj daut leichta moaken fa de Menschen, waut lota repair motten, dan woat daut Product uk väl bäta sennen. Jo. Un just, jo, wan wie räden von soo just een Product Designing, een Dinkj waut de Elon Musk sea oppschaufen deit, es sien Algorithm, nant hee daut. Daut es een fief Staupen, waut hee mott nämen, dän Prozess bäta moaken. Un dan Numma eent, daut es this question all requirements. Daut es aules waut somebody sajcht, daut es waut daut mott. Froagen, es daut werkjlich soo? Un daut sajcht, especially wan et von kluake Menschen kjemt. Wan et von Kluaken kjemt, dan hast väl leichta Angst, dän to froagen, aus daut werkjlich needich es. Jo. Daut es, well, a good example would sennen, daut government regulations. De government sajcht, daut dit mott daut, daut met Hiesa buen ooda waut emma, nich, waut die, daut es aules waut du motst en dien foadich best haben, nich? Jo. Un jieda denkjt, froagen, es daut werkjlich needich? Wiels ekj weet een Dinkj, aus hee sien Crane wull buen fa eent von siene Raketen, dan kjeem de eent von de Engineers aun, dan säd hee, daut woat 2 Millionen Dolla kosten, disen Crane to buen. Dan säd ekj, daut es stupid, why? Na, okay, fangt aun de List derchtogonen, aul wäajen dit mott wie daut, dit sent aule Requirements waut de, ekj jleew de Army ooda wäa emma de Requirements moakt daut, nich? Okay. Dan säd ekj, okay, well, daut, waut hee säd, daut es stupid, nich? Daut es nu, wie haben mol to dee Persoon gonen un froagen, dee waut de Requirements jeschräwen haft. Un froagen, es dit werkjlich needich? Un doa wieren de mieeschte von dise Requirements, dee wieren aul gaunz out of date. Dee wieren goanich mea needich. Oh, wow. Soon Dinkj waut haud soo 2 Millionen Dolla kosten, hauden see kunt fa 300.000 Dolla buen. Man. Bloos wäajen hee doa eemol, well, wäajen hee de List eemol äwajinkj un aules questioning deed, nich? Jo. Wuarom mott et dit sennen? Jo. Un actually noch een Dinkj waut ekj uk sea interessaunt finj, daut es uk well something. Es, I mean, Elon Musk, daut es nich de nicest Persoon, nich? Sea väl Menschen woaren nich foadich met dän, oba eemol dan wia uk well something en siene Fabrikj, waut es to lang diat, daut hilt nich aun. Dan fruach hee sikj, wuarom deed hee daut, es dit? Dan dis Engineer sajcht, well, du sajchst daut, daut wist du daut. Dan fang ekj fuaz aun, hab ekj nich jelieet, jie motten aules froagen, waut doaropp kjemt, nich? Daut es question everything, even waut ekj saj. Okay. Which I think wia interesting. Oba, jo, un dan step two, dan saj ekj doa, delete, dus soo väl deleting von dien process ooda von dien part aus mäajlich. Daut saj ekj emma, the best part is no part. Soo, wan du een Part hast aun diene Maschien, aun diene Koa, daut es een Dinkj, wua Dinja kjennen oajch gonen. Soo, wan du daut kaust fuat moaken, dan woascht du nich Trubbel met lieden. Un waut hee sajcht, es, wan du ieescht aunfangst Dinja dus to deleting, wan du nich boolt wada 10 Prozent woascht trigj doonen, dan hast du noch nich jenuach deleted. Okay. Soo, even wan dee, aus Tesla met dee sea opp Kaunt schackelt, daut de Menschen nich secha wieren, aus dee wudden daut buen, dan wia daut sea wichtich, daut see wudden dän Production soo efficient moaken un soo väl Koaren proowen rut to schuwen aus mäajlich. Un dan wudd hee en de Fabrikj veleicht jrods wonen, hee wudd schlopen, hee wudd een Dach äwa sennen. Dan gaunz eent aulawäajen gonen, wan doa wia eemol een bät something nich soo fein schälen deed, aus daut sull. Okay, dus waut, wuarom schält, dus waut es de hold up hia, nä? Okay, wan et something stupid, soon sensor, stupid Dinkj es, waut doa bloos emma well tripping, dus daut, dus een danger sent, dus dän Sensor doa rut nämen. Okay. Ooda wan daut es, hee kaun sennen, de Maschien, dee weet sikj de meist nich rut, ooda dee kaun daut nich soo fein, dan mott sennen, woo kaun Mensch daut bosja, okay, de Maschien hia rut. Dus bloos mol rut, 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 bat ekj ieescht kaun seenen, oba nich väl to wada waut trigj to brinjen, okay, dan. Soo daut ekj denkj, wie hee wada emma bie. Jo. Ekj laus mol een Buak en doa wia eene Company, dee wia bie unjagonen. Un dan haud de CEO haud sikj een Advisor, een Rotjäwa aunjenomen, om to seenen, waut doa oajch jinkj. Un dan kjikjt de Rotjäwa een kjlien bät soo siene Company aun, waut hee krakjt schaufen deed, woat dan de CEO, dee saut bie am en siene Office. Sajcht, go dreemol de Wäakj rom diene Menschen rom, un kjikj mol, woo du kaust Dinja leichta moaken, woo du kaust däa Läwen leichta moaken. Un daut aula bäta aum Schaufen moaken. Aus de CEO daut proowen deed, dan jinkj dän siene Company soo bosich nopp. Un du sajchst, Elon Musk, dee schleept doa äwen. Jo. Daut es soo determined, woo dee dit mott schaufen. Jo. Jo, no, I mean, that guy is crazy, daut es dee, dän sien Vestaunt dreit met aundasch aus de Mieeheit wudd, oba. Un daut es foaken von buten aunkjikjen, daut es ekj dän wudd jeseenen han, daut es bloos soo rikja Maun probably, waut een Deel Fabriken haft. Daut dee wudd nich jleewen, daut dee nu aulawäajen bie jeit un kjikjt, waut es de Prozess werkjlich, nich? Jo. Wudd bloos jleewen, dee haft een Deel Oabeida un Jo. Un hee would never something von siene Oabeida velangen, waut hee nich selfst wudd doonen, nich? Soo, hee wudd sajen, jo, un sajen, dus hee haft emma, waut hee wudd nanen een surge, wua hee opp eemol, okay, nu meent daut bloos mol fa Dach, Nacht schauf ekj hia, bat wie een Dinkj foadich jekjräajen haben. Oh jo. Un hee wudd dan gaunz eemol bie sennen, nich? Hee wudd nich no Hus foaren, sikj daut Hus maklich moaken. Hee es met de Oabeida doabie gaunz bat daut ieescht foadich es. Jo. I mean, von doa hab ekj uk jehieet, daut wan du een Dinkj aunfangen deist, un du spieescht soo, daut kaun lota Nacht sennen. Oba nu jrods best du en een Momentum benn, jo, wua daut bosich wieda wajch kjemt, dan hia nich opp. Dan schaufst soo lang, bat du et foadich hast. Jo, daut es actually soo. Wan de näakjste Mol waut du kjemst, dan motst du wada gaunz von fresh aunstarten. Un woo väl Tiet vespäalst du nich? Jo. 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 Un dan, I guess, step three, waut ekj saj, es simplify and optimize. Oba dee sajcht, dee kaust nich dan aul dee step one and two hast jedonen. Dee sajcht, too väl Engineers, dee spenden väl too väl Tiet en Dinja to optimizing, waut dee nich mol brukt sent. Explain optimizing. Een Dinkj, somehow daut een Dinkj bäta schaufen deit met weinja energy and more efficient. Ekj weet nich, waut daut dietsche Wuat wudd sennen. Soo, daut billja wudd komen daut Terrain, probably? Something like daut, jo. Daut bäta moaken. Jo. Okay. Un I mean, I guess that's pretty self-explanatory, but de vieede Stap es dis accelerate cycle times, daut well sennen, wan du een Dinkj motst bäta moaken, daut du daut kaust ieescht mol proowen. Een Change moaken, dan wada fresch proowen. Daut es een Example, woo dan aus hee sien Starship Rocket, dee saul hecht scheeten, dan saul hee sikj wada aunflippen, trigjkomen, dan sikj wada landen. Okay. Un daut es soon Prozess, daut kaun sea schwierich sennen, dee Kinks doa rut to brinjen. So, see moaken bloos soo väl Rockets aus see kjennen. Dan bloos dee hecht scheeten un waut oppdäwen. Okay, wuarom däw wie daut opp? Okay, wäajen dise Dinja. Okay, dan wada een freschen. Dan best du bosich daut derchgonen un de Fäla, dee soo bosich rutmoaken aus mäajlich un soo bosich bäta woaren aus mäajlich. Okay. Wan du west doa sitten un proowen aules uttoplonen, woo daut woat passieren, du woascht daut almost nich aula kjrieen un dan spendst väl too väl Tiet bloos aun Dinja, waut du nich secha best, woo daut woat schaufen. So, uk wan du nu upfront wurscht een groten Cost haben, wan et wudd diera komen nu aul dee Rockets producing. Jo. Oba in de long term hast du Fäla, du väl bosja buten, so du kaust väl bosja in production aungonen. Jo. Okay. I mean, un dit jeit nich mau bloos in soone Dinja aun, daut es dit, woo ekj, daut es een Dinkj, waut ekj veleicht wudd Trubbel met haben, es daut Perfectionism, daut Dinkj, een Dinkj mott perfekt sennen, ea ekj daut rutjäw. Okay. Ekj jleew, daut es de Leesunk doafäa. Waut emma du deist, wuarom saj ekj daut, wie kjennen hia een Podcast recording. Jo. Jiede Wäakj. Wie doonen nich een Podcast recording, waut wie ons, onse Dinja ieescht aule utjefigured haben. So jiede Wäakj woa wie 1% bäta, wiels wie lieren emma wada een freshet Dinkj. Jo. Von Production, von Vetalen un soone Dinja. So waut emma dien Dinkj es, wan eena daut kaun ieescht mol doonen un soo bosich bäta woaren, ekj jleew daut en de Lenj es väl bäta aus wan du doaropp schaufst, daut daut saul ieescht perfekt sennen. Oh jo, 100%. I mean, soo aus du sajchst met een Podcast aum Aunfank, wan wie hauden wullt dän ieeschten Episode perfekt haben, ekj jleew, wie wudden hia noch emol sitten un grabbeln, waut wie krakjt wullen sajen, nich? Dis Camera Angle wia nich fein un du hast een kjlien bät Sound mank un, oba I mean, daut moakt sense, waut du sajchst. Wan du bloos mol aunfangen deist un du schiffst emma rut un rut un rut, un dan sajchst du, ah, dit es een kjlien bät oajch jegonen, woo kaun ekj daut näakjste Mol bäta moaken? Jo. Daut es woo du lieren deist, nu, daut es woo du väl bosja wieda wajch kjemst. Jo. I mean, un dit es een Dinkj, waut ekj uk mol von Thomas Frank jelieet hab. Daut es uk een Productivity YouTuber, wudd ekj veleicht sajen. Oba waut hee emma sajcht, es, daut gaunz Wichtichste fa am en sien Läwen jewast es, daut hee nant daut de 1% Rule. Waut emma du deist, du fangst aun met soo weinich aus mäajlich. Un dan jiedet Mol, wan du daut fresch deist, emma bloos 1% bäta woaren. Un daut change aules soo sea. Woo kaun sennen, daut es een Compound Effect. Jo. Een, woo kaun Plautdietsch sennen? Wan du Dinkj wadaholen deist, daut woat emma bäta, met es Interest. Wan du Jelt opp Interest utlienen deist, nu daut ieeschte Joa, dan kjrichst du opp de Interest kjrichst du Interest. Daut woat een Compound Effect sennen. So, wan du jieda Dach 1% bäta woascht, veleicht en 10 Joa woascht nich seenen, ooda even een haulwet Joa woascht nich werkjlich Progress seenen. Oba wan du lang jenuach deist, saj wie mol fa 5 Joa, von woo du aunjefongen hast bat nu, daut woat een sea groota Change sennen, versus wan du een Dinkj deist un du woascht fuaz perfekt doonen. Un dan jefst veleicht opp, wan du kaust daut mol nich, dan best du doch to nuscht jekomen. Jo. Un even met Lieren uk. Wan eena bloos, waut ekj enjeworden sie, nich? Dus, I mean, doa wia eene Tiet, wua ekj sea strugglen deed met soone gewisse Dinja. Oba dus, wan ekj een freshet Dinkj wull lieren, dus de eene Tiet dan, wua ekj han wull, okay, mie mott fuaz aules dietlich sennen. Un wan et nich es, dan jeff ekj opp. Oba waut ekj uk jelieet hab, es, wan ekj kaun, dus, okay, waut es daut gaunz weinichste, waut ekj mott weeten, toom dit Dinkj vestonen? Un dan von doa Sachen oppbuen, nich? Dus jieda Mol, waut ekj daut lieren, daut es een kjlien bät 1% to bie. Dus met sea komplizierte Dinja, well wie sajen, met dus Calculus räakjnen or something. Dus stal ekj aules, mie aules dietlich es, es waut es de fundamental Dinkj, waut ekj, dus waut ekj dit wudd kjennen met soo weinich Kopp to bräakjen doonen aus mäajlich. Wan ekj daut Dinkj ieescht kaun vestonen, dan von doa oppbuen. Jo. Daut aul daut äwaje sea väl, daut es bloos bowen opp, daut fält die jlikj to weeten aum Aunfank. I mean, ekj kaun daut seenen, de Company, waut ekj een poa Frind deeden launching fa dit Joa, jo, met real estate. Kjeena von ons haud experience ver däm, von real estate market, daut business. Un waut wie deeden, wie jinjen doa bloos nenn, wie leeten ons bloos contracts moaken, un wie dochten soo, wie woaren bloos mol aunfangen, mol seenen, waut et jeft. Un muak wie de ieeschte poa contracts perfect? Nä. Oba doa hab wie soo väl jelieet. Daut krakjt es to sajen, daut es 1 Prozent bäta jieda Dach. Daut, wan wie hauden wullt ieescht aules perfect han, ver wie aunfangen deeden, een perfect website, een perfect team, een perfect waut emma, video production. And let's face it, onse ieeschte Videos wieren nich soo fein, waut wie releasing deeden. Oba met de Tiet sagen wie, ah, dit es oajch met dit, soo wie kjennen daut bäta moaken, nich? Jo. Un met de Tiet komen doa aundre Menschen met bie, waut kjennen mea quality, I guess, jo, mea Qualität en dien Business nenbrinjen, waut never wudden verbie jekomen sennen, haud see nich bloos mol aunjefongen met daut imperfect stuff, waut du haudst. Jo. Jo. No, that's actually very important. Fa waut emma eena deit. Dän Mindset. But, yeah, and then I guess sien fiefta Stap es automate. Wan du daut aul utjefigured hast, dan proow kaust du dän Process automating. Wua du dan nich brukst waut met to doonen haben. Waut emma met Robots ooda met Computer Programs, AI. Jo. Jo. Waut nich emma daut selwje Dinkj äwa un äwa doonen. That's right. Jo. Jo, wan emma du motst something, wua du soo denkjst, dit es repetitive, dit es, ekj mott dit emma wada doonen. Dan aunfangen to denkjen, dit, woo kaun ekj dit automating? Es meist vesecha waut dän Wajch sent. Jo. Dän somehow een Process to moaken, waut du daut nich emma wada daut selwje brukst doonen. Wan du wausen west, ekj jleew, wie denkjen foaken nich aun, wie haben bloos 24 Stunden aum Dach. Daut, wan du werkjlich wausen west, dan motst du focusing, aul dee kjliene Dinja, woo kaun ekj dee automating, daut mie dee nich 10 Minuten ooda even 5 Minuten aum Dach wajchnämen. Wan du 10 soone Dinja hast, daut sent 50 Minuten von dien Dach fuat. Wan du dee automating kaust, kaust du dee 50 Minuten brucken fa something Nieet. Jo. Jo, I mean, un daut es uk waut ekj denkj, wua du motst sikj uk bloos dän nanlieren, woo Dinja gonen to automating. Un I mean, ekj denkj doa selfst aun nich, daut woo väl Dinja ekj wudd kjennen automating, bloos ekj haud doa bloos nich Tiet to. Un ekj mott ieescht mol aundre Dinja automating, daut ekj dise Dinja noch automating kaun. Jo, un dan, wan du waut perfect hast, jo, dan daut noch schwanda woat, nich? Jo, jo. Jo, un jetzt, jo, daut ekj wudd nich soo denkjen, okay, ekj wudd jlikj een perfect system to haben fa dise Podcast, nich? Daut wua aules aun ekj derch een Computer bie haud, daut saul aules von selfst, waut doa kjemt, daut aule automating, oba daut es, dan wudd ekj mau, nu wada fuaz een perfect process utdenkjen un dan, no, daut, okay, hia es een Dinkj, okay, actually, hia wudd ekj kjennen nu schwind waut changen, daut daut näakjstet Mol leichta wudd sennen. Oba, jo, just met Tiet, 1 Prozent jieda Dach. Jo. I mean, soo jeit mie daut met de Reels moaken. Jo, fa Instagram. Jo. Aul de plautdietsche Subtitles, es kjeen Translation Dinkj, waut ekj kaun automating. Oba wan ekj kaun een Process seenen, woo kaun ekj daut bosja translating, transcribing, dan jeit daut bosja. Jo. Foaken soo best du vesäten opp dit, dit es de Wajch, waut fa mie jeschauft haft, nu woa ekj daut bloos emma de Lenj gonen, nich? Jo. Veleicht hab ekj een kjlien bät Angst, wie, toom waut Nieet proowen, waut ekj kaun bosja moaken. That's right. Jo, I mean, mie moakt dän siene Points soo väl Sense. Jo. No, I mean, ekj wudd jlikj, wan ekj de Bieekja derch hab, doa mol noch wieda nenn to gonen met miene Notes, daut wia bloos haustich met waut ekj doljeschräwen haud. Oba jo, soo een fascinating life story waut hee haft. Un uk lifestyle overall, nich? Jo. Jo, I mean, bloos noch een kjlienet Dinkj es, nu es en lota Tieden sea väl Hauss jewast jäajen rikje Menschen, daut dee haben soon goodet Läwen. Un äwa jenuach Jelt, dee doonen daut bloos fa äa Jenoten. Un een Dinkj waut hee deed es, okay, ekj well aul miene Hiesa vekjeepen. Bloos een gaunz jeweenlichet Hus wonen, krakjt aus dee aundre aula. Jo. Oba, I mean, daut moakt jlikj een Endruck, de Menschen, dee haben doawäajen noch Hauss äwa dee un ekj saj, see rikj wieren. Un I mean, yeah, there's definitely a reason wuarom Menschen dee nich jlikjen. Oba, yeah, I mean, ekj hab sea väl mien Mindset gechanged äwa Elon Musk, es, woo ekj ver däm äwa dän denkjen deed, waut ekj nu doo. Oba et es sea interesting. Jo. Jo, oba doa woa ekj lota noch mea von räden, woa ekj met miene Notes han. Oba et es definitely een Businessman, waut eena wudd kjennen oppkjikjen, nich? Fa feine Tipps. That's right. Fa sien ieejnet Business. Jo. Yes, sir. You betcha. Jo, weet nich, woo lang, waut see. Oh jo, woo daut? Lang aul recorded. 23 Minuten. Okay. Daut too efficient vondoag. Ekj weet nich, haudst du noch mea von to räden, ooda? I mean, ekj läs daut Buak The Compound Effect. Oba then again, daut woat probably 20 bat 30 Minuten Podcast jäwen. So, hast du mol jeläst? Mm-mm. I mean, ekj kaun mie väastalen von waut sikj daut haundelt, oba. It's very interesting. Okay. Jo. Jo, I mean, just, jo, een Dinkj, I guess, waut ekj nu noch wudd kjennen sajen, es von Bieekja läsen. Daut es especially wan et soo drock woat. Un dan kjemt jlikj mau, daut fangt aun schwierich to woaren met Bieekja läsen, oba ekj weet, wäa daut noch never jeprooft haft, es mol Audiobooks to horchen. Während du something aundret deist. Jo. Man, daut changed Dinja soo sea. Ooda et es een Game Changer. Dan kaust du soo väl mea Bieekja läsen un du brukst nich dän Tiet doafäa nämen. Kaust bie foaren. Un hia es waut soo interessaunt es fa mie, es, mie interessieet soo, woo de Brain schaufen deit. Jo. Human Psychology, aul soone Dinja es daut. Oba dee sajen emma, waut en dien Vestaunt nenkjemt, daut kjemt uk rut. Ooda es met waut du fellen woascht, soo, daut woascht du uk rutbrinjen. Daut es nu, wan ekj toom Biespel, un ekj sie en mie selfst enjeworden, ekj well mol een Exempel jäwen von mie selfst. Eene Tiet hieed ekj noch soo väl, noch heavy music, daut es waut, Rock. Un waut daut, even though ekj wort daut nich werkjlich en, daut es consciously, oba subconsciously, onen daut ekj daut enwort, daut es waut von Energy mie daut jäwen deed, un woo ekj aunfunk to reagieren opp Dinja, daut es daut wia väl dolla aggressive, nich? Daut es mien gaunzet Denkjen change ekj doahan. So waut ekj deed wia, ekj lasch mien Spotify rut ut dän Phone. Ekj docht soo, nu woa ekj mol Music Detox han. Mol seenen, woo ekj nu woa opp Dinja reagieren. Un ekj wort replacing met Podcast horchen, met Bieekja läsen, met waut emma. Un daut es crazy, waut dee kjliene Change en eenem sien Dach kaun moaken. Un dien Denkjen, daut es woo du denkjen deist. Jo. Un ekj saj nich, daut Musik schlajcht es. Oba pauss bloos mol opp, waut die veleicht triggering deit, ooda waut die influencing deit. Daut es on a subconscious level. Foaken woascht du nich mol aun. Jo. Oba du latst een kjlien bät de Däa op fa something, waut du nenkjemst, waut nich fein es, waut du never ever jedocht hast, un lota wundasch die, von wua kjemt dit häa? Daut es, wuarom hab ekj soo react, aus ekj deed? Jo. Un wie räden soo väl von Diet, waut een Endruck haft opp die, oba daut es noch een Information Diet, waut, jo, de Information, waut en dien Vestaunt nenkjemt. Jo. Un du motst uk väl oppaussen. Du kaust die nich bloos aules aunnämen, waut doa kjemt. Jo. Daut es sea important, actually. Jo, daut es, du sajchst. Daut es, even wan ekj räd von daut Bieekja horchen, ooda Podcast, daut haft noch een sea grooten Endruck, woo miene Attitude opp daut Läwen es, krakjt dee Tiet. Soo, wan ekj something, een Biography läsen doo von sea, een Mensch, waut doa sea väl haft kunt erjanen em Läwen, dan fangt mie daut uk aun, een bät soo auntofieren, daut ekj uk mea well doonen. Versus wan ekj nu waut something horchen von something Jeistlichet, jo, dan sie ekj meist tranquilo, wan dolla tofräd dan, nä? Jo. Met woo ekj sie. Daut, daut change noch enorm doonen, waut ekj horchen doo. Jo. Un daut denkj ekj, daut motst du repetitively doonen. Jo. Daut es, daut kaust du nich automating. Jo. Wan du, un krakjt es met een Gym foaren. Daut sent Dinja, waut du emma motst doonen, om daut du woascht doabie bliewen. Soo, ekj weet, bat mie jeit daut soo, daut ekj wudd jlikjen, wan ekj daut eemol horch, un dan wudd ekj doa emma no läwen. Oba wan du doa eemol no horchst, veleicht läfst du doa een poa Doag no. Un oba no däm dan rutscht wada trigj daut Oole aun. Jo. So, I guess daut es wuarom daut soo schwoa es, dien habit changing even. Ooda daut es dien gaunzet, jo, woo du dien Dach läwen deist. Daut es, wan daut brukt soo väl repetition. Jo. Un ekj jleew, wie haben noch mol ea von jerät, daut es, wan et kjemt to Bieekja, dee sajen, wie haben, daut es een CEO, dee woat soo un soo väl Bieekja daut Joa läsen. Daut es äwahaupt nich väl. Oba daut es, waut wie haben beid utjefungen fa ons selfst, daut es väl bäta, wan du poa sea feine Bieekja finjen kaust. Un dee bloos emma wada läsen. Jo. Jiedet Mol kjemt waut Freschet rut. Jo. Wan, hia es de Point, ekj meen, wan daut schauft, wan daut Dinkj schauft, waut du em Buak jeschräwen hast, un du läst daut bloos eemol derch un sajchst, ah, that's a good idea, ekj jlikj daut. Daut jeft die a certain level of Satisfaction, Beruhijunk. Ekj weet nich, aus die daut uk soo jeit. Jo. Oba daut jeft mie een bät eene Beruhijunk, ah, dit schauft. Un dan vejät ekj doavon, wan ekj haud daut Buak bloos aun mie jeläsen, dan go ekj no daut näakjste un dan, daut, jo, stap daut eena derch. Un du kjemst never werkjlich toom daut Dinkj mol proowen, woo schauft daut werkjlich. Jo. Versus wan du daut Buak nu wurscht fiefmol derchläsen, ah, dit es waut et werkjlich moakt. Nu well ekj mol seenen, woo kaun mien Läwen veendren met bloos daut eene Dinkj een kjlien bät changen. Wan, ekj weet nich, aus du mol hast jehieet von een, woo nanen dee daut? Een Podcast Zombie, Information Zombie. Daut es, wua du bloos woascht consuming, consuming, consuming. Daut es bloos fresche Bieekja, fresche Podcasts aunnämen. Un du kjrichst bloos aule Information en die nenn, oba du nemst die never Tiet, om daut mol werkjlich en dien Läwen aunwenden ooda brucken. Jo. No, daut hab ekj uk mol erfoaren un uk daut jeseenen von aundre Menschen. Daut es werkjlich noch een bät eene Jefoa. Wiels ekj jleew, de Vestaunt, dee well bloos emma, dee well novelty ooda niee Dinja. Jo. Un daut es veleicht, daut späat sikj soo, eena moakt een Deel Progress met aul dise Dinja horchen. Oba soo foaken, daut es bloos procrastination. Jo. Du moakst jlikj dän Change. Wie, en dien Mind hast du de Changes aul aula jemoakt, oba jo, ekj weet krakjt von waut du räden deist. Un waut doa noch passieren deit, es, du kjrichst een Dopamin-Hit. Jo. I mean, von, soo aus du sajchst, von something Nieet. Un dan jleefst du noch, ah, ekj sie productive, wan ekj horch something productive. Jo. Bloos wan du horchen deist, meent daut nich, daut du productive best. Jo. Bloos wan du schaufen deist, meent daut nich, daut du woascht beschekjen. Jo. Daut es veleicht jo, dee daut noch mol soo, du schaufst gaunz schentlich soo, Dach äwa. Un soo owes kjikjst äwa un sajchst, ekj hab werkjlich nuscht beschekjt. Ekj wia bloos drock, oba ekj hab nuscht jedonen. Jo. Jo, jrod wan du von daut räden deist, es soo foaken, wan ekj wudd dus een YouTube-Video kjikjen von something waut met productivity to doonen haft. Daut es mea beschekjen en weinja Tiet. Un noch mol läs ekj een Comment, dee sajcht, wan du werkjlich en productivity interessieet wieescht, dan wurscht du daut Video nich kjikjen. Wurscht du gaunz something else doonen. Jo. I mean, daut es soo, nich? Un soo aus du sajchst, es foaken bruck wie bloos toom, fa procrastination, daut es toom ons maklich moaken. Jo, jo. Daut es, du weetst, du best onmaklich, wua du nu best, un du weetst, du wurscht sellen something äwa daut doonen. Un dan jeist du un kjikjst een Video, ooda du horchst een Podcast von something. Un daut moakt die een kjlien bät maklich. Un dan es daut Schuldjefeel doa emma een kjlien bät buten. Jo. Oba daut es nich werkjlich de Leesunk, wan du woascht emma mau trigjkomen toom daut doonen. Jo. Un emma waut Nieet un emma een kjlien bät more interesting. Jo. Daut es, ons Brain schauft soo interessaunt. Dee es never tofräd met bloos this level of dopamine, waut du kjrichst. Daut es, for example, I don't know what, du wurscht veleicht kjennen sajen, met Koffe drinkjen. Daut es aum Aunfank, proow daut mol, wan du lang nich Koffe jedrunken hast, wan du bloos een kjlien bät Koffe woascht drinkjen, du kjrichst soo väl Energy. Oba soo jesajcht, dien Kjarpa woat doa jewant. Soo, du brukst emma mea Koffe, om dänselwjen Hit kjrieen, waut du ver däm met veleicht een haulwen Kuffel Koffe kjrichst. Un krakjt soo es et met Information uk. Jo. Un daut es Andrew Huberman, dee wudd dän Dopamin, daut nant hee the more chemical, or no? Ah, ekj weet nich mea. Oba met soms es daut. Daut es daut chemical, or daut es daut Dinkj waut die moakt mea von daut to wellen. Dus wan du Dopamin Hit kjrichst, okay, ekj well mea. Un oba krakjt dänselwjen Amount von waut du consuming deist, waut du aunnämen deist, daut woat die nich dänselwjen Dopamin Hit jäwen näakjstet Mol. Soo, du brukst een kjlien bät mea. Jo. Jo. No, that's interesting. I mean, daut es goot daut du von daut to weeten, woo daut schaufen deit, daut eena sikj foaken kaun oppmoaksom doaropp sennen. Jo. Waut eena, woo eena sikj selfst kaun väalieejen, waut dit doa hia weens soont un soont, oba werkjlich daut es bloos, mie fält dän Dopamin. Oba. Jo, I guess. It's eene haulwe Stund. Wrap it up. Yes, sir. Jo. Jo, dan, oba jo, daut es aules waut wie haben fa vondoag. Ekj hop, daut es useful jewast. Un dankscheen fa horchen. Un haustich een Dinkj waut ekj well sajen, wan jie Froagen haben, ooda jie sent interessieet en irjent Topics waut wie wudden sellen covering, wie haben eene Instagram Page, dee heet Pludastund. So, jie kjennen ons wellich messaging doaräwa. Un dan woa wie proowen waut trigj to sajen. Yeah, that's right. All right. Till next time. Jo.